Okey saritu masak bayak manuk matar. Masak bayak resipi aku. Okey kicap pekat. Kita masuk ke lada hitam, ambil spesi-spesi cili. Memang bayak tu beresup ke nak? Ha? Bayak tu beresup ke nak? Beri air minyak lah. Oh, okey okey okey. Okey, bayak udah mansau sis nanya ke tabal ke asin ke pia ke lepas sis juga nak makan ke manusia aja. Yang kedua, ayam masak kunyit. Goreng sampai keluar minyak dulu dengan masuk ke air kunyit dulu. Okey, masuk ke dulu. Nanti airnya langkang kita madam api. Okey, ayam masak kunyit tu dah masak. Terus menu saritu matar tauka tinduh. Okey, last menu saritu matar tauka tinduh. Okey, dah tambah garam enggau bicin. Kita ga masak. Okey, tinduh tauka matar dipanggil sis udah mansau. Okey, menu lemai tu semua udah mansau.